La Coma èra plan cultivada aicí. Tot lo monde n'aviá. E una autra poma que èra mossí mai del costat de Rinhac o de aval de Maidòm, de Compolibat, qu'èra la posaraca. Mès se fasiá aicí atanben. Se fasiá aicí plan la posaraca, una poma que, bon, sèrva, quò, per aquò que la gardava, perque ieu n'ai manjat de posaraca. Tot un còp èra la posaraca, la posaraca. Bon, n'ai grefat, n'ai grefat, n'ai, pro moiena. Mès ai remarcat que, bèlcòp de varietats, lo monde èra pas, pòt pas dire, èra pas canic, un còp èra, o dison, se contentava d'una poma, o siá pas pro bona. Si, si, es bona. Que se conservèsse, voilà, volián manjar la poma, i aviá pas la chambra froida, i aviá pas l'expedicion de pertot. E coma aquò èra l'autoconsommacion, volián aure de pomas quand la poma tomba, mès aimavan aure de pomas al mes de decembre, al mes de janvièr se podiá, e al mes de febrièr, mème en març. Aquí, per el, e la bona poma, aquò èra la poma que podiá manjar tard. Bon. Ara aquò, aquò tot chambola, parce que tròp de pomas tot lo temps, de pomas bas, de granda surfàcia, totjorn de pomas. Se son pas d'ausits o del Chili, mès quò de pomas.